serviteur d'État vis-à-vis de votre nation. Je n'ai jamais autant ressenti ce sentiment. Je tiens à vous l'exprimer ce soir. Aux joueurs, je voudrais dire simplement merci. Je vous ai dit un jour votre positive attitude, attitude positive, qui a permis à l'équipe d'être toujours exemplaire dans ses confrontations, même dans la difficulté. Jamais vous ne vous êtes désunis, désolidarisés. Au contraire, dans l'adversité, vous avez toujours fait face. Sur le terrain, je dois le dire aussi aujourd'hui, en dehors du terrain. Merci. Je loue votre patience, votre obstination à ne jamais avoir abandonné. Vous n'étiez pas les seuls. Le staff avec moi était là aussi présent. Et tout le monde, vos supporters aussi. Merci aux joueurs, vous m'avez appris la patience. Vous avez su, quand on ne peut pas gagner, savoir ne pas perdre. Et ça, c'est fondamental. À tous ceux qui m'ont accompagné, je parle du staff, vous avez toujours combattu dans le meilleur esprit. Vous avez toujours fait toujours plus dans les moments difficiles pour maintenir le club à son meilleur, je dis bien à son meilleur, qui n'était pas parfait. Vous avez aplani les conflits, toujours fait preuve de bon sens et donné la meilleure image du CSC. Un mot ici, parce qu'on est réunis aussi au Novotel, je dois le souligner. Mes compliments, je dis au directeur du Novotel, à tous vos gens. Ils nous ont apporté la sérénité ici. Au président aussi, que vous avez logé ici. Merci. Et pour tous les joueurs aussi qui se sont réunis avant chaque des rencontres. Mais je parle aux gens du Novotel. Je voudrais leur dire qu'ils ont supplé en grande partie l'absence de la famille. Et chacun d'entre vous ici, les joueurs y compris, vous y avez participé. Avec votre autorisation, Excellence, je dirais aux Constantinois que je ressentirai leur soutien sans réserve partout où j'irai. Que dire de leur pudeur, de leur respect? Je suis Constantinois. Merci. Le supplément d'âme de notre club, recevez ma plus profonde gratitude. Soyez tous assurés, vous ici présents, de ma fidélité, de ma profonde reconnaissance. Vous m'avez tant donné. Merci.